Tin hopi dékada sin ku a reglamentá diferente aspekto den e sektor di kuido pa loke ta e kalidat i rekonosimentu di profeshonalnan. Lider di frakshon di Demokrasia Real ta bisa ku e lo tin inklinashon pa apoyá e leinan makro ku Staten a trata awe. E parlamentario hurista ta haña adekuá pa splika kiko ta un lei makro. Huntu kuné, e presidente di e Komishon Permanente di Staten pa Asuntu di Salud ta mustra kon un di leinan aki lo fortifiká un inspekshon di salubridat públiko ku mihó supervishon. Komishon Permanente di Parlamento pa Asuntu Sosial i Salud a reuní na diferente okashon ku diferente protagonista den sektor di salud pa konosé e preokupashonnan di e sektor aki. Frakshon di avp tabata bon prepará pa e reunion di djaluna. E ta hopi importante ku nos ta haya un, bo ta bisa, un inspekshon di salubridat ku tin hopi mas supervishon i kontrol ariba ful e proseso i kaminda ku lo bai bin tambe lo instituí un instituto di kalidat pa asina hasi e kontrol bin ku kriterianan, standaard, protokòlnan pa asina por garantisá e kalidat di nos kuido. Banda di esei tin e lei di big kaminda ku e profeshonalnan ariba tereno di salubridat ta registrá. Por registrá nan mes tambe i tin diferente gruponan ku ya kaba ta den e lei i por ehèmpel dòkternan, spesialistanan, tambe tin e verpleegkundigen i fisioterapeuten. Otro profeshonalnan paramediko ainda no ta den e areglo di Arubig, pero lo inkluí nan segun loke e minister a señalá den kuadro di modernisá e leinan i krea un kuadro pa leinan makro. Nos ta bin tambe ku moshon a base di esaki pa minister urgi minister pa minister hasi esaki pa un dado momento tur hende pa por ta rekonosí tambe den nan área ku nan ta profeshonal den dje i tambe ku e título ku nan tin tambe ta wòrdu bo ta bisa haya tur e honor ku e mester meresé. Frakshon di Demokrasia Real por identifiká su mes ku e aspekto di amienda, spesialmente riba e tema di rekonosementu di diploma di profeshonal médiko ku por tin ku yega Staten. Esaki ta un lei makro kaminda ku básikamente gobièrnu ta pidi pa nan haya e mandato pa nan reglamentá e detayenan den dekretonan. A base di esei, mirando ku e ta un lei, un kaderwet, komparabel ku esun na Hulanda tambe, Mi a bin ku amienda kaminda ku mi ta bisa wèl si bo ke pa reglamentá entre otro rekonosementu di diploma via dekreto e ora mester bin un tipo di voorhangprocedure dus asina ku e dekreto aki wòrdu traha den konsepto promé ku nan bai gobernador nan mester bin parlamento pa un periodo di tres siman por ehèmpel pa nos por duna nos komentarionan riba dje si nos ta ripará i nos ta rekonosé den e dekretonan aki ku en todo kaso na su debido forma e diplomanan aki ta wòrdu atendí kuné. Frakshon di avp ta spera otro miembronan di Staten sostené e lei. Riba esakinan avp lo presentá un amienda pa minister evaluá e lei ku parlamento pa involukrá tur grupo. Nos a sali di punto di bista ku e lei ta un paso dilanti den bon direkshon i mirando ku nos a bin ku amienda tambe, mi ta kere dependé kon e reunion bai ku e lo e por konta ku nos sosten. Giovanni Muller. Noticia Wenochi. Aki rato un di e parlamentarionan cu ta califica su mes como esun mas critico di Minister di Salud Publico ta conta nos di su fraccion tambe tin inclinacion pa apoya e leynan macro cu Staten a trata awe.